Induak 10.000 sakilo, induak lansek sijunjuang, lansek nan paliang manih bana dibandiang situ. Jan dibali lansek nan indak jaleh. Sijunjuang, lansek yang paling terkenal. Lamak, oh, nak manih. Sijunjuang bana. Ingek dulu yo, kalau situ nan ka mampromosikan barangnyo, jan barang urang diino-ino. Tapi kenyataannyo, kenyataannyo, iko manga ka babali pun di ma, mambali lansek irang udah, silakan dah. Lansek irang ko mah dah, ijau bantuaknyo. Indak usah mambali lansek. Ingek. Udah caliak mancaliak yang manjua, indak jaleh. Oke. Lanseknyo juo indak jaleh. Manih, manih, plus, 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 plus. Ha. Lansek dah, lansek dah, capek dah. Manih, sampai ka inceknyo manih. Cubolah dah. Ado pulo incek nan manih yo. Eh, diagiah gulo, baa indak? Situ pandai-pandai sajo. Eh, bako. Eh, bako lamak sajo. 10.000 di situ. Ndak ado, udah. Udah, udah, udah pindah dah. Lamak siko dah. Ingek dah, kalau udah bali dah, siko dah. Udah bali sakilo, bisa dapek 2 kilo. Eh, iko nan manih dia. Eh, kok pai manih? Siko manih. Eh, indak kamu bacakak kalau model ko. Ibu manggaleh apo bacakak? Iyo, manggaleh. Manggaleh bacakak. Ambo manggaleh elok-elok, inyo ribuik sajo. Kalau bantuak iko manggaleh, rasaki jauah nyo ko mah. Iyo. Jauah rasaki. Irak kenal jo uda ko, eh. Hah? Di setiap di jalan-jalan yang ada di Sumatera Barat. Eh, sok tahu Irak. Eh, sia nyo Irak ka jalan. Eh, awak tak tahu. Awak tak tahu manggaleh. Indak, masalahnyo doh, manggaleh kami bacakak ka baralu jo, bacakak. Pai uda kami ka bacakak jo. Tapi uda nampak setiap saat Irak ada di tikungan. Aji Rom yo. Ah, iyo. Onde ya Allah, puja dicinto, ulang tibo. Iyo, onde disangko tadi ulah pucuak nan tibo. Onde selamat yo Pak Aji Rom. Cik, iko selalu sirikan urang. Jan batangka jo awak, aleh jauah rasaki. Itulah. Baa Tuhan maagiah rasaki manteh ko. Pak Haji, jan didangani sabalah. Indak buliah, indak buliah. Irak dulu didangan dulu. Onde Pak Haji, nasib ko yo bana Pak Haji ndak baiak doh. Sudahlah manjua lansek, ari di sore ari ko bantuaknyo mendung, sia nan ka mambali lansek Irak ko Pak Haji. Lansek kami laku taruih. Sementara Pak Haji, banyak anak Irak nan ka Irak sekolahkan untuk mandapek pendidikan jo lansek ko Irak manjua Pak Haji. Ko Pak Haji, kini awak banyak ko Pak Haji ka manjadi urang utusan di Sumatera Barat ko, jembatanilah keinginan kami nan bansek ko, Pak Haji. Insya Allah. Soalnyo, Pak Haji, lah banyak urang mengataskan nama untuk menjadi jembatan, mengatasnamakan masyarakat untuk menjadi penyuluh hati nurani. Indak seorang pun lah begitu tu. Mudah-mudahan kami nan padagang di kaki limo ko ado pulo nan ka mamparjuangkan nasib kami, nan mamparubah nasib kami, Pak Haji. Kalau nanti Pak Haji maju ka Senayan, mudah-mudahan awak tetap di Senayan, ah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Salah Ira mangecek, ah. Nah, kini cubo badamai baliak yo manggaleh. Pasti sudah ko rasaki ado. Amin. Nah, kalau alah batangka-tangka ko rasaki indak ado. Amin, Pak Haji. Nah. Jan jaek-jaek, ndak buliah masong-masong. Awak saling tolong manolong. Pak Haji, bukan Ira nan batangka. Ko nan paja nan kaletek. Eh, tapi lah disuruah badamai. Tu kau Ah, bawa badamai. Ini baulang tu, urang baulang lo liaknyo. Ah, tapi bertetangga sebelah manyabalah. Yo, nambuahnyo mangalah saketek. Ah, tolong manolong. Kola, kola. Biarlah. Tolonglah kakak. Ndak, kelingking, kelingking bersahabat. Madoklah kamari, kinyak, kinyak. Jadi Pak Haji, nak, Teh Irat, kito baharap nanti kalau andai kato, insya Allah, kito yakin penduduk masyarakat di Sijunjuang ko akan bersamo-samo mendukung Pak Haji. Tapi mudah-mudahan Pak Haji nanti tetap berusaha untuk memperjuangkan nasib pedagang kaki limo ko. Ingek Pak Haji, nan akan memberikan dukungan ko Pak Haji, orang yang harus didukung seperti kami masyarakat yang badagang di kaki limo ko, Pak Haji. Nah, kan baa kecek urang-urang pejabat tu kan, kami nan pedagang kaki limo ko lah sumber pilar ekonomi kerakyatan. Kerakyatan, iyo. Jadi ya, mudah-mudahan Pak Haji andaknyo. Mudah-mudahan nanti dengan timnyo Pak Haji bekerja keras untuk memajukan ekonomi masyarakat lemah. Ah, ingek-ingek wajah Irak nan manis ko yo, Pak Haji. Ayo. Wajah. Mantap. Nah.